Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Mbuo za'gengh ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic ninh nyei en, ninh nyei hnamv hlo haic bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, nzie ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv Ziouv nyei baengh orn, bun mbuo maaih longx haic nyei qangx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih juangc jienv fei-fangv Ziouv nyei waac, lomh nzoih dorh Ziouv nyei waac daaih laanh orn hnyouv laanh, laanh ceix laanh nyei sienx fim, bun mbuo haih souv duqv wuonv yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei-fangv nyei Ging-Sou se yiem Lomaa Sou 12 zaang, yiem da'juov yiemc mingh taux 21 yiemc. Lomaa Sou 12 zaang, da'juov yiemc mingh taux 21 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Hnamv mienh oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv. Orqv nyei oix zuqc simv nqoi. Longx nyei oix zuqc nitv jienv. Laanh oix zuqc jorm hnyouv hnamv laanh hnangv hnamv ganh nyei cien muoz-doic nor. Laanh yaac oix zuqc taaih laanh, funx mienh gauh longx ganh, maiv dungx lueic. Oix zuqc jorm hnyouv jienh fu-sux Ziouv Yesu. Meih mbuo maaih lamh hnamv dorngx ziouc oix zuqc njien-youh. Maaih kuonx naanc oix zuqc longc noic diev, yaac oix zuqc zanc-zanc daux gaux. Sienx Yesu nyei gorx-youz ndortv naanc oix zuqc tengx ninh mbuo, yaac oix zuqc maaih hnyouv zipv kaeqv. Oix zuqc tov Tin-Hungh ceix fuqv bun zoux doqc hoic meih mbuo wuov deix mienh. Za'gengh oix zuqc tov Tin-Hungh ceix fuqv, maiv zeiz zioux. Mienh njien-youh, oix zuqc caux jienv njien-youh. Mienh nyiemv, oix zuqc caux jienv nyiemv. Laanh oix zuqc caux laanh horpc fim dongh eix nyei yiem. Maiv dungx zoux maux. Oix zuqc a'hneiv caux mienh jomc mienh zoux doic. Maiv dungx ceng ganh cong-mengh. Maiv dungx zoux orqv winh orqv bun haaix dauh. Zuangx mienh funx haaix nyungc longx nyei, oix zuqc longc hnyouv zoux wuov nyungc. Yiem meih mbuo haih zoux haaix nyungc weic tengx caux zuangx mienh baengh orn yiem ziouc oix zuqc zoux aqv. Hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx jaauv win. Oix zuqc jiu bun Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh mbenc. Weic zuqc maaih waac fiev jienv Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, Yie ganh oix jaauv win, yie za'gengh jaauv aqv. Ging-Sou yaac fiev jienv gorngv, Se gorngv meih nyei win-wangv hnyouv sie, oix zuqc bun hnaangx ninh nyanc. Jaang nqaatv nor, oix zuqc bun wuom ninh hopv. Hnangv naaiv zoux ninh ziouc nyaiv haic aqv. Maiv dungx bun orqv nyei hingh meih. Oix zuqc bun longx nyei hingh orqv nyei. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Yiem Lomaa Sou 12 zaang yiem da'juov yiemc mingh taux 21 yiemc. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc-dauh, bun longx nyei hingh orqv nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo yiem naaiv seix zaangc gorngv taux bun longx nyei hingh orqv nyei, za'gengh aqc nyei bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc. Yietc nzengc camv, mbuo bun orqv nyei hingh longx nyei. Maiv gunv mbuo nyei hnyouv ndongc haaix nyei oix zoux horpc, ndongc haaix nyei oix zoux longx, mbuo hiuv duqv nipc win nipc wangv, nouz mienh nzorng mienh se maiv benx. Mv baac yiem seix zaangc mbuo camv nzunc mbuo mau gau, mbuo m'daaih maaih naaiv deix jauv maiv zeiz? Yiem Lomaa Sou da'cietv zaang yiem 15 yiemc gorngv jienv mingh. Naaiv se Ziouv nyei bou, Baulo, bun mbuo mouz dauh mienh mangc buatc mbuo maaih i diuc hnyouv. Baulo gorngv, Yie ganh zoux nyei, yie maiv mengh baeqc, weic zuqc yie oix zoux nyei, yie yaac maiv zoux. Daaux nzuonx zoux dorngc yie nzorng nyei. Dongh yie zoux liuz yie maiv oix zoux nyei sic, yie ziouc laengz leiz-latc se longx nyei. Hnangv naaic, maiv zeiz yie ganh zoux, se dongh yiem yie nyei hnyouv wuov deix zuiz zoux. Yie hiuv duqv yiem naaiv baamh gen nyei hnyouv maiv maaih haaix nyungc longx. Yie gengh oix zoux longx nyei, yaac maiv haih zoux. Yie oix zoux nyei kuv sic, yie yaac maiv zoux. Mv baac dongh yie maiv oix zoux nyei waaic sic, yie corc zoux jienv mingh. Se gorngv yie zoux dorngc yie maiv oix zoux nyei sic, se maiv zeiz yie ganh zoux, dongh yiem yie gu'nyuoz nyei zuiz zoux. Hnangv naaic, yie buatc maaih nyungc leiz cuotv daaih. Yie jiex hnyouv oix zoux longx, kungx haih zoux cuotv orqv nyei sic hnangv. Yiem yie nyei hnyouv gu'nyuoz yie a'hneiv haic Tin-Hungh nyei leiz, mv baac yiem yie nyei sin maaih ganh nyungc leiz. Naaiv nyungc leiz aengx caux yie nyei hnyouv a'hneiv wuov nyungc leiz mborqv jaax. Hnangv naaic, yiem yie nyei sin bun yie baamz zuiz wuov nyungc leiz ziouc hingh yie, gunv jienv yie aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo mouz dauh mienh nyei maengc mbuo hnangv Baulo gorngv nor, mbuo za'gengh oix zoux kuv mienh, oix zoux kuv sic. Mbuo oix bun longx nyei hingh orqv nyei. Mbuo maiv oix bun maiv benx nyei daaih haih hingh duqv longx nyei. Mv baac korv-fiqv haic, mbuo nyei maengc bun zuiz longc mingh, bun mbuo zoux cuotv daaih yietc nzengc, nzengc bun orqv nyei hingh longx nyei. Weic naaiv mbuo nyei maengc ziouc zuqc Tin-Hungh nqemh, ziouc maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Gunv zoux mbuo ziouc gunv leih Tin-Hungh go. Setv mueiz mbuo m'daaih kanh zuqc ndaam-dorng mbuo ganh zuqc kouv hnangv. Weic naaiv mbuo oix zuqc daaux nzuonx daaih zoux horpc Ziouv Tin-Hungh, daaux nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, daaux nzuonx daaih ziangh bun longx nyei hingh orqv nyei. Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei maengc, mbuo ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Setv mueiz mbuo ziouc duqv njien-youh orn-lorqc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv naaiv norm hoc-dauh jiex buo ginc. Da'yietv ginc, oix bun longx nyei hingh orqv nyei, se mbuo oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv mienh. Za'gengh longc hnyouv hnamv mienh, fai hoqc hnamv mienh, fai maaih hnyouv hnamv mienh. Naaiv se mbuo oix zuqc maaih yiem mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih haih bun longx nyei hingh duqv orqv nyei. Ziouv nyei waac yiem da'juov yiemc gorngv jienv mingh, hnamv mienh oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv. Orqv nyei oix zuqc nzorng, longx nyei oix zuqc nanv wuonv. Laanh oix zuqc jorm hnyouv hnamv laanh hnangv hnamv ganh nyei cien-ceqv muoz-doic. Laanh yaac oix zuqc taaih laanh bun mienh gauh longx ganh, maiv dungx lueic, oix zuqc jorm hnyouv jienh fu-sux Ziouv. Meih mbuo maaih lamh hnamv dorngx ziouc oix zuqc njien-youh, maaih kuonx naanh oix zuqc longc noic diev, yaac oix zuqc zanc-zanc daux gaux. Oix zuqc tengx dangh donx nyei gorx-youz, yaac oix zuqc maaih hnyouv zipv kaeqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem mbuo za'gengh longc hnyouv hnamv mienh fai maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo oix zuqc hnamv mienh muoz-doic, funx yietc zungv mienh muoz daaih hnangv mbuo ganh nyei cien-ceqv muoz-doic, mbuo cingx daaih maaih zien hnyouv nyei hnamv mienh. Naaiv nyungc hnamv mbuo oix zuqc hoqc. Naaiv nyungc hnamv mbuo oix zuqc zoux jienv mingh. Naaiv nyungc hnamv mbuo oix zuqc zoux nyei sic biux mengh cuotv daaih, maiv zeiz kungx longc nzuih gorngv hnangv. Hnamv Ziouv caux hnamv mienh. Naaiv se Ziouv Yesu ganh nzutv zunv 10 diuh leiz-latc daaih bun mbuo oix zuqc ei jienv zoux, heuc mbuo oix zuqc hnamv Ziouv, dongh mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh, yaac hnamv zuangx mienh muoz, dongh Ziouv hnamv haic yaac korv-lienh haic nyei mienh. Liuz se gorngv mbuo nyei maengc mbuo ziangh nduoh norm Singx Lingh nyei biouv, da'yietv norm mbuo oix zuqc ziangh se oix zuqc ziangh daaih hnamv mienh. Se gorngv yiem bouh tong, mbuo heuc hnamv mienh, mbuo aqc duqv hnamv. Mv baac se gorngv heuc hnamv mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei cien-ceqv nor, aengx gauh hungh haic deix. Weic naaiv yiem ih hnoi Ziouv nyei waac bun mbuo, heuc mbuo oix zuqc funx yietc zungv mienh muoz benx hnangv mbuo nyei mienh muoz-doic, hnangv mbuo nyei cien-ceqv. Hnangv naaic mbuo ziouc hungh haic nyei hnamv mienh. Yie hnamv gox wuov baan mienh weic zuqc ninh mbuo benx yie nyei ong, benx yie nyei gux. Aengx njiec daaih hnyangx-jeiv gauh aiv deix, yie hnamv ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo benx yie nyei baeqv, benx yie nyei juoh. Aengx njiec daaih gauh aiv deix, ninh mbuo benx yie nyei youh diex, benx yie nyei muoz-maac. Juangc yie nyei wuov baan mienh, yie hnamv ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo caux yie benx i muoz. Oix zuqc hnangv naaic nor nyiemc daaih benx cien-ceqv, mbuo ziouc hungh haic nyei hnamv, mbuo ziouc hungh haic guangc nqoi mienh zoux dorngc nyei sic. Yiem mbuo oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv mienh, Ziouv nyei waac aengx bun yietc nyungc mbuo, heuc mbuo oix zuqc ei jienv zoux, se funx mienh gauh longx ganh. Ceng ganh maaih cong-mengh, ceng ganh guai, ceng ganh henv, ceng ganh liouc, ceng ganh butv zoih, funx mbuo ganh gauh longx mienh, naaiv se bouh tong haaix dauh yaac hnangv naaic nor zoux. Weic zuqc naaiv se zuiz longc nyei maengc, zuiz nyei fiem-fingx m'daaih hnangv naaic nor funx. Liuz ih hnoi Ziouv nyei waac heuc mbuo maiv zeiz hnangv naaic nor zoux. Mbuo za'gengh longc hnyouv hnamv mienh nor, Ziouv nyei waac heuc mbuo oix zuqc funx mienh gauh longx mbuo. Funx yiemc baav mienh, dongh ninh mbuo gauh guai, dongh ninh mbuo gauh butv zoih, dongh ninh mbuo gauh maaih cong-mengh, ninh mbuo gauh benx mbuo nor se hungh haic nyei funx. Mv baac se gorngv heuc funx maanc mienh, liemh butv zoih caux jomc nyei mienh, mienh guai mienh, zong baengh mienh fai mienh hngongx mienh, mbuo funx yietc zungv gauh benx mbuo ganh nor, maiv zeiz haaix dauh yaac zoux duqv. Weic zuqc zuiz longc mbuo nyei maengc, haaix zanc mbuo yaac oix longc m'zing ciepv jienv mienh, haaix zanc oix zaatv mienh njiec bouh mbuo faaux hnangv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo bun longx nyei hingh orv nyei mbuo maiv haih fungc hnangv naaic nor zoux. Mbuo oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv mienh, oix zuqc funx mienh gauh longx mbuo ganh, mbuo cingx daaih haih bun longx nyei hingh duqv orqv nyei. Se gorngv mbuo funx mienh gauh longx mbuo ganh, mbuo ziouc maaih laanh taaih laanh nyei hnyouv, laanh taaih laanh nyei maengc, maaih hnyouv zipv kaeqv, ziouc maaih hnyouv tengx mienh jomc mienh, hnangv Ziouv nyei waac gorngv jiex daaih nor. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv, tipv sienx fim, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv haih zoux duqv. Liuz mbuo ziouc lomh nzoih bun longx nyei hingh orqv nyei. Bun longx nyei hingh orqv nyei. Da'nyeic ginc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dongh zoux doqc hoic mbuo wuov deix mienh. Ziouv nyei waac yiem 14 yiemc gorngv jienv mingh. Oix zuqc tov Tin-Hungh ceix fuqv bun zoux doqc hoic meih mbuo wuov deix mienh. Za'gengh oix zuqc tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, maiv zeiz zioux. Mienh njien-youh oix zuqc caux jienv njien-youh. Mienh nyiemv oix zuqc caux jienv nyiemv. Laanh oix zuqc caux laanh horpc fim dongh eix nyei yiem. Maiv dungx zoux maux. Oix zuqc a'hneiv caux mienh jomc mienh zoux doic. Maiv dungx ceng ganh maaih cong-mengh. Mbuo oix bun longx nyei hingh orqv nyei, se mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dongh zoux doqc hoic mbuo wuov deix mienh. Se gorngv mbuo jauv win, se gorngv mbuo jauv siouc, mbuo maiv haih bun longx nyei hingh orqv nyei. Mv baac se gorngv mienh zoux doqc bun mbuo, mbuo guangc nqoi bun mienh. Maiv daan guangc nqoi hnangv, aengx tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, mbuo ziouc za'gengh zoux kuv mienh, ziouc za'gengh bun longx nyei hingh orqv nyei. Ziouv nyei waac heuc mbuo maiv zeiz la'guaih zoux. Daaux nzuonx oix zuqc za'gengh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, maiv zeiz zioux. Se gorngv yiem da'yietv ginc mbuo gorngv bun longx nyei hingh orqv nyei, se mbuo oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv mienh, mbuo haiz aqc duqv zoux haic aqv. Liuz yiem naaiv da'nyeic ginc aengx gauh aqc deix bun mbuo maiv zeiz? Mienh aac zoux doqc mbuo mi'aqv. Mienh aac gorngv doqc, zoux doqc, fai maaih deix zungv mborqv mbuo mi'aqv. Hnangv naaic, mbuo maiv jauv siouc yaac baac, mbuo maiv jauv win yaac baac, aengx heuc mbuo daux gaux tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, maiv zeiz hungh hec zoux duqv. Se gorngv wuov dauh mienh nyei maengc maiv duqv zoix yungz, se gorngv wuov dauh mienh nyei maengc maiv maaih Ziouv zoux Ziouv gunv ninh nyei maengc, Ziouv nyei waac mbuox mbuo, oix zuqc tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dongh zoux doqc hoic mbuo wuov deix mienh. Mbuo haih aqc duqv muangx gau, aqc duqv ei jienv zoux gau. Mv baac maaih mienh haih hungh hec nyei zoux, weic zuqc ninh mbuo nyei maengc duqv goiv yienc, weic zuqc ninh mbuo nyei maengc maaih Ziouv zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Yie sienx gorngv naaiv nyungc mienh yiem naaiv muangx dienx taaih nyei mienh maaih camv gau. Tov Ziouv Tin-Hungh aengx tipv qaqv bun meih mbuo yietc zungv aengx haih zoux jienv mingh. Daaux nzuonx, yie sienx gorngv nipc win, jauv win, nzorng mienh, nouz mienh, mangc piex mienh, yiem naaiv yaac maaih camv haic. Yiem naaiv corc maaih camv haic bun orqv nyei hingh longx nyei, maiv haih bun longx nyei hingh orqv nyei. Ih jaax hnoi mbuo hungh hec nyei buatc naaiv nyungc mienh, mienh caqv-bouc gorngv joux waac dorngc, dorh mingh zunh mbuox naaiv dauh mbuox wuov dauh, gorngv cuotv liuz maiv gaengh liuz, corc an jienv hnyouv jangx yiem naaiv hnyangx jiex wuov hnyangx. Mienh zoux dorngc diqv dien hnangv, ziouc maiv guangc zuiz bun mienh, lorz za'eix, lorz qangx jauv win. Se gorngv maiv jauv duqv win nor, zanc-zanc maaih yietc nyungc daaih laqv jienv hnyouv, zoux bun ganh maiv maaih njien-youh, maiv maaih baengh orn yietc deix. Aengx maaih camv nyei mbuo maiv maaih ziangh hoc gorngv duqv liuz. Dongh naaiv aqv. Naaiv se bun orqv nyei hingh longx nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, yietc dauh mienh yiem naaiv seix zaangc, se gorngv bun orqv nyei hingh longx nyei, wuov dauh mienh nyei maengc yietc seix maiv maaih baengh orn, maiv maaih njien-youh, maiv maaih orn-lorqc. Mbuo gunv ganh seix mangc, mbuo yaac samx mangc mienh maah! Hnangv naaic, mbuo bun longx nyei hingh orqv nyei, se longc jienv haic yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo bun longx nyei hingh duqv orqv nyei, mbuo nyei maengc ziouc zanc-zanc maaih njien-youh, zanc-zanc maaih baengh orn, zanc-zanc kuh yiem, kuh nyanc, kuh hopv, bueix yomh kuv, hopv wuom gaam. Ziangh hmien-fangx haaix zanc se njien-youh, hmien-fangx haaix zanc se lunx jienv yiem. Naaiv nyungc mienh ziangh seix fai jiex seix, mienh yietc liuz jangx jienv yiem. Mbuo lomh nzoih juangc jienv fei-fangv i ginc jiex daaih. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv fei-fangv mingh da'faam ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex mienh nyei hungh. Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex mienh nyei hungh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex jiex mienv nyei hungh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex mienv nyei hungh. Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex mienv nyei zuiz. Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex mienv nyei zuiz. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex mienv nyei zuiz. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex mienv nyei zuiz. Buoqc zaangc Ziouv Yesu, buoqc zaangc Ziouv Yesu, buoqc zaangc Ziouv Yesu nyei kuv mengh. Buoqc zaangc Ziouv Yesu, buoqc zaangc Ziouv Yesu, buoqc zaangc Ziouv Yesu nyei kuv mengh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, buoqc zaangc Ziouv Yesu nyei kuv mengh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, buoqc zaangc Ziouv Yesu nyei kuv mengh. Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex orqv nyei hnyouv. Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex orqv nyei hnyouv. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex orqv nyei hnyouv. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex orqv nyei hnyouv. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx njiec diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Naaiv diuh nzung nyei hoc-dauh gorngv Ziouv Yesu hingh jiex. Za'gengh hnangv naaic aqv. Mbuo maaih mbuo nyei Ziouv Yesu, dongh mbuo nyei Njoux Ziouv, hingh jiex zuiz, hingh jiex daic nyei qaqv, hingh jiex orqv nyei sic, zoux njang, zoux mingh ndaangc nyei mienh bun mbuo zuotc. Hnangv naaic yie sienx gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu Giduc yiem mbuo nyei maengc, mbuo yaac fih hnangv hnangv Ziouv Yesu nor, mbuo haih zoux duqv. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc. Bun longx nyei hingh orqv nyei. Da'faam ginc se mbuo maiv zoux orqv winh orqv bun mienh. Ziouv nyei waac yiem 17 yiemc gorngv jienv mingh, maiv dungx zoux orqv winh orqv bun haaix dauh. Zuangx mienh funx haaix nyungc longx nyei, oix zuqc longc hnyouv zoux wuov nyungc. Yiem meih mbuo haaix dauh zoux duqv haaix nyungc weic caux zuangx mienh baengh orn nyei yiem, ziouc oix zuqc zoux wuov nyungc aqv. Hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx jauv win. Oix zuqc jiu bun Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh mbenc, weic zuqc maaih waac fiev jienv Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, Jauv win se yiem yie. Yie za'gengh jauv aqv. Ging-Sou yaac fiev jienv gorngv, Se gorngv meih nyei win-wangv hnyouv sie, oix zuqc bun hnaangx ninh nyanc. Jangx nqaatv nor, oix zuqc bun wuom ninh hopv. Meih hnangv naaiv zoux, ninh ziouc nyaiv aqv. Maiv dungx bun orqv nyei hingh meih. Daaux nzuonx oix zuqc bun longx nyei hingh orqv nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, maiv dungx zoux orqv winh orqv bun mienh. Eix leiz se mbuo maiv dungx zoux haaix nyungc winh bun mienh hnangv ninh mbuo zoux bun mbuo wuov. Maiv zeiz mienh gorngv doqc, mbuo ziouc aengx gorngv doqc mienh. Mienh gorngv doqc mbuo, mbuo ziouc aengx dau doqc mienh. Maiv zeiz hnangv naaic. Se gorngv mienh zioux mbuo, mienh gorngv doqc mbuo, mienh zoux sic hoic mbuo, mbuo ziouc aengx winh bun ninh mbuo hnangv ninh mbuo zoux bun mbuo nor, naaiv se maiv zeiz kuv za'eix. Weic zuqc se gorngv mbuo zoux hnangv naaic, mbuo caux ninh mbuo m'daaih fih hnangv. Se gorngv mbuo zoux hnangv naaic, mbuo caux ninh mbuo doix-dekc. Mbuo hnangv naaic, mbuo caux ninh mbuo zoux win-wangv. Mbuo ndortv liemh mbuo nyei gorx-youz, mbuo aengx ndortv Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo zoux hnangv naaic Tin-Hungh maiv a'hneiv mbuo. Weic naaiv yiem 19 yiemc Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo maiv dungx jauv win, heuc mbuo oix zuqc simv nqoi jauv win, heuc mbuo oix zuqc horpc zuqc guangc nqoi, horpc zuqc zoux horpc, horpc zuqc zoux longx. Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux, mbuo zoux bun mbuo nyei win-wangv, dongh zioux mbuo, dongh hoic mbuo, dongh mangc mbuo maiv diev, dongh gorngv doqc mbuo wuov, ninh mbuo ganh haiz nyaiv, ninh mbuo ganh haiz doix maiv jiex. Hnamv nyei mienh muoz, se gorngv maaih mienh gorngv doqc mbuo, maaih mienh oix hoic mbuo, maaih mienh oix zioux mbuo, maaih mienh oix mborqv mbuo, Ging-Sou Ziouv nyei waac yiem 19 yiemc mbenc nyungc za'eix longx haic bun mbuo mouz dauh. Ziouv nyei waac gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx jauv win. Oix zuqc jiu bun Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh mbenc, weic zuqc maaih waac fiev jienv Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, Jauv win se yiem yie, yie za'gengh jauv aqv. Hnangv naaic, se gorngv mbuo zuqc mienh zioux, zuqc mienh hoic, yietc nyungc za'eix longx haic bun mbuo, se mbuo mingh lorz Ziouv Tin-Hungh, daux gaux zorqv dongh mbuo buangh nyei sic jiu bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh dongh baengh fim nyei Ziouv, dongh hnamv mbuo nyei Ziouv. Ziouv Tin-Hungh ganh oix mbenc sung mbuo buangh nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz, gunv sienx maah! Tin-Hungh maiv daan tengx mbuo mbenc sung mbuo buangh nyei sic, Tin-Hungh aengx orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei hnyouv maiv jangx dongh mienh zoux dorngc nyei jauv. Tin-Hungh oix orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei hnyouv maiv qiex jiez. Ziouv nyei waac za'gengh longx haic orn mbuo, yaac maaih kuv za'eix bun mbuo, dongh mbuo zuqc zioux nyei ziangh hoc zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux, mbuo haih zorqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, buangh zuqc nyei you nzauh, buangh zuqc nyei naanc zingh, buangh zuqc kouv nyei dorngx jiu bun Ziouv, Ziouv oix tengx mbuo mbenc. Yie sienx gorngv mbuo hnangv naaic zoux, mbuo aengx maaih qangx, mbuo aengx maaih ziangh hoc caux mbuo nyei gorx-youz, dongh zoux doqc hoic mbuo wuov, tengx ninh mbuo zoux horpc. Se gorngv hnangv naaic zoux, mbuo yaac zoux duqv horpc mbuo nyei gorx-youz nyei hnyouv. Yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo yaac zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Dongh naaiv aqv. Naaiv se bun longx nyei hingh orqv nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv haih zoux duqv, lomh nzoih juangc jienv haih bun longx nyei hingh orqv nyei. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv, yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie, maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuo njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh jomc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix haic yie, Ziouv, tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv hec.